Asda! Kenta Manis Channel! Masakan Ibu! イブお母さんの手作り料理食べましょう。はじゃあ説明お願いします。い、まずサラダ、サラダ、ポテトサラダ、あとはレンコンの肉巻き、肉巻き、daging sapi、カキフライ、カキフライ、コロッケ、コロッケ、豆腐、豆腐、カキ、カキ、おにぎり、おにぎり、アボカド、アボカド、こんにゃく。こんにゃく、イエーイじゃあ早速食べようか。はーい、いた Aku だきます。いただきます。Selama 3 tahun tidak bisa makan masakan ibu. Beneran, aku ini yang paling suka banget, yang masakan ibu yang paling suka. Ini korokke. Ya. Wow. Simple is the best ya. シンプルイズザベスト。 Ini cuman ini garam sama rada doang, tapi udah enak. No, zuto oishi. Aku senang kata. カキも美味しい。これ食べてある。 Bener. Aku kenapa pulang ke Jepang karena mau makan masakan itu. なんで日本に帰ってきたかというと、もうお母さんの手料理食いたかったから。お利口だね。Ini tahu muntah. Kalau di Jepang tahunya nggak goreng, muntah langsung. Wow. お母さんのポテトサラダも俺好きやからな。おいしい。懐かしい。やっぱこの味で育ったからね。Kenapa aku gendut? Karena masakan ibunya enak banget. Wow. Kaki udah cukup mah, cukup masuk. Indonesia にもあるの？あるよ。カキは寒いとこしか育てないの。でもあるね。美味しさは。今が旬。あ、美味しい。昔はかっこいい嫌いだったけど食えるようになった。しかも美味しいと思うよね。Ini Japanese banget ya. Jepang, makanan Jepang. Agak sempit. Oishi wa. こんにゃく食べたの？こんにゃくも食べる。こんにゃく。うわ、久しぶりにこんにゃく食べるなんて。ないの？ない. Ini Indonesia gak ada ya. Namanya konyak. ちょっと辛くてね。おにぎりとおにぎり、コロッケ、豆腐、もうこれで十分。じゃあ今度の時はその単語にするね。いや、やめよう。もうお腹ペイなの。マジ？udah kenyang katanya. Kameramennya adik aku. Wow. Halo gitu. Halo. Terima kasih. Enak. Sama-sama. Enak. Avocado sama nori. 美味しい。 masih. Kalau di Indonesia avocado itu kayak fruits. これ？だからジュースとかデザート的に行く。でもインドネシアはdan Jepang mah beda. Kalau di Indonesia kayak fruit kan kayak dessert gitu. Tapi kalau di Jepang avocado itu kayak sayur. 日本はサラダだね。
茎。あ、これちょっと大丈美味しい。貝柱もったいない。美味しい。美味しい。夫。いっぱいあるよ。食べて。こうやって喋ってもいいんだよ。レンコンもないし、こんにゃくもそうないし。ないね。まあ、ハラスインガラサイン。天むすもないでしょ。ない。おにぎりは売ってる？おにぎりはある。だけど、天むすはないな。お母さん来ないの？インドネシアに。行く。マジ？いうん。つ？いつ行こね、6月に来た時は、美味しい食べ物、俺が案内するかう。ほんと。ら。ナシゴレンとミゴレンでいいよ。他にもいっぱいあるから。だからお母さん喋ってくれもう。喋ればいいの。一緒。3年前と。食べる？おにぎり。綺麗に食べれんぐらいうめえんだよ、これは。ねめっちゃうめえわ。おにぎり食べたいな。え。はい、みなちゃんどうぞ。おにぎり。天むす。いただきます。美味しい。えな。ちらって見せろよ。でもインドネシアでみんなのこと可愛いって言ってる人いたよ。この前来たカメラマン。2人カメラマン。ああ、そう可愛いって言ってたね。う言ってないよ。言ってない。言ったっけ？ん。言ってないよ。言ったよ。マジ？ねみんな。じゃあ見してやる。もう一人は？真帆は？まだ仕事？仕事です。だって車乗ってきちゃってるから迎えに行かなあかんでしょ。これ日本語で喋ってるんで俺が編集しなあかんし、これは。あんたが編集するの。だから変なことがあっても俺がカットすればいいだけだから。だからお前が落としたとしても大丈夫だよ。じゃあ、俺がカットする。じゃあ。でこんな怒られなあかんねや。そういつもだよ。お母さんコロナになったから俺はまだ2日だけでしょ。ほんともっとゆっくりしたかったけどな。結構バタバタしちゃってね。バタバタしてでお母さんが治ったと思ったら真帆がなったと思治ったと思ったらおじいちゃんがなってね。4月はうちら忙しいでダメだよ。じゃあ7月9月のみちゃんから電話あった。これライブ映像やと思ってるそうかかって編集するぞ。何ら邪魔する。楽しそうにしてた。何なんだよ。Jadi aku hari ini sebentar lagi mau berangkat ke Indonesia. Jadi hari ini terakhir. Sebentar lagi pulang ke Jepang, pulang ke Indonesia. Oke. Jadi aku siap-siap ya. Habis makan ini aku siap-siap pulang ke Indonesia. Jadi terima kasih nonton hari ini. Jangan lupa subscribe, like, share. Makanannya全部美味しかった。ありがとう。バイ。バイバイバイ。Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Asbab.